Прим валалу слова тоти, прим народу мой. Гоч я одбил ше од тебе, ще я зато твой. Перши слова и труд перши, шицко цо сом мал, до паперох тих я звязал и тебе сом дал. Руске жительство у тот час було польодїлске, и польодїлство була основна компонента котра одредзовала розпорядок польских роботох, роботи у обисцу, дружтвеного положеня младежи и старих, и прето зоз дїлох Габрила Костельника находзиме надосц елементи за виградзованє етнїчних характеристикох руского жительства за тот период. Епска писня при Руснацох нє розвита. Традицию твореня баладох Руснаци вироятно уж од самого приходу до нових крайох, до Бачкей, напущели, алє зато почали пестовац нову форму. Окреме розвита социялна писня, и прето можеме нагадовац же Костельник, а и други поетове, свидомо приступели социялней проблематики. У Костельникових творох ґазда и слуга вєдно шедза за столом. Робота основна вредносц по котрей ше вредную людзе медзи собу. Почитує ше старша особа и прето патриярхална традиция вироятно дагдзе до 20. рокох 20. вика при Руснацох досц розвита. А кед ше вежнє же зоз меняньом ґеоґрафских условийох, зоз преходом зоз пригорйовитих крайох до цалком ровней ровнїни, Руснаци мушели пременїц способ живота, мушели ше прилагодзиц новим условийом живота и мац стики зоз новим жительством, у першим шоре векши стики зоз сербским жительством, з горватским жительством. Руска култура ше вше баржей обогацовала з новима формами и Костельник то добре обачовал. Костельник бул свидоми своїх моцох, нє подценьовал свойо творчи квалитети, алє тиж так почитовал народну творчосц и вироятно нє жадал знєважиц тото цо його штредок, каждодньовосц, валал з котрого пошол, виградзовали през даскельо вики живота у новим штредку. Слунко горе, витрик шущи, житко ше колїше, а шкорованчок з нього вилєт и лєци вше више. На початку уж зашпивал гласом як од меда. Раз жалошнє, раз весело, описац ше нє да. Лєци горе, аж под хмарки, думаш, так високо. Лєци, лєм кущичко запатри го око. Шпиванка му так здалєка любко розлєтує, цале мирне, цихе польо гуком наполнює. Уцих уж и глас препилки, а лєм коса бринї. Утнє житко, кед пререже, як струна задзвинї. Чловек коши, класки валя, жена му одбера. Хлапец мали пред ню идзе, порвисла пресцера. Єден откос кед виженє, зоз косу на плєцу назад придзе и руки му други откос мецу. Слунко греє, його зної, алє нїч то зато. Зной кирвави то ци хлєбик, то ци праве злато. А кед жито шущаце ше зоз косу покоши, кед зароси повязане до крижох ше зноши, и овес аж под пазухи з главку ше пишаци, порипе ше, вец ше суши на гарсцох лєжаци. Од зарна ше високого уж жем почисцела и ровнїну наоколо през конца створела. Мог биш видзиц и швет шицок, алє нєбо пада и дальнї ци вид зоз хустку белаву заклада. А там дзе округле вєдно з жему ше збочкує, през числа ше габох билих бистро прелївує. Па ше блїща, па трепеца на слунку младому, же то баба кози гонї нашох варятому. Надалеко швет ци шицок морйо єдно красне, стриберно ше прелївує, як стрибло є ясне. По нїм, як кед би пливали чамци за чамцами, шорую ше марадики за марадиками. Гей, а дараз богатство ше шицко позвожело на гумнє и вец на коньох шицко ше тлачело. Уж вчас рано з брадла велї снопи нацагали, уже долу клаше горе гумном поставяли. И по клашу штири конї през дзень вше бегали. Челєдь цала вельо раз го през дзень преврацали, вельо раз зоз нього сламу обиту зберали, па ю вец на брадло горе деском винашали. А єден стал и гнал конї на слунку оштрому. Лєм калап крисати кущик хладок правел йому. Вечаром заш натлачене з граблями зогнали и до длугей ноци вяли, до грота сипали. А тераз ше брадла пиша польом виставени. И дзвигаю так високо глави завершени, як од чупор гускох билих, цо уж злєтнуц маю, так на слунку здалєка ше и вони блїскаю. А наскоро медзи нїма загурча машини. Чарним им ше димом скуря високи комини. И як од на квиткох пчоли кед ше позбераю и зоз свою муку сладкосц з квета визберую. Так вец вимучених кридлох з квеца позлєтую, до кошнїцох мед свой ноша и ю збогацую. Так и людзе по брадлох ше велї посходзели и зоз зарна богатого заренко лупели. Златне кошом ше глїбоким жито розлївує, до стрехи го пребогате верхом наполнює. Гей, прешумнє зоз златом ше тераз плаци плаца. Сто раз вецей и шаце ше, а и мука враца. А єшень уж помалючки богата приходзи. Полни гамбари и пойди за дарунки водзи. Коши верхом наполнєни. Пойче лєм пражнєє, чека жадни кукурицу цо по польох зреє. Людзе уж ше зготовели и ламац почали. Красни чутки як од руки на руки складали. И вец до кошара сипу, його наполнюю, кошар вежню, на медзу го полни висипую. А коч идзе коло цирку и громадки збера, же би нє спадли, поньва под нїх ше пресцера. Вец помали дому вожи, на єдну громаду шицки чутки ґу тернацу зоз кочох ше складу. А кед Бог да добри рочок, па грозно белаве по конкох лоза зродзи, и полне, и здраве. А коч полни до винїци младих ше привеже, з бичаком ґиризди кажде зоз конарох реже. Нарезане у мирицох на коч вец сношую, у гордове, кед на польня, додому звожую. Боси ноги вец белави бобки прицискаю. Чуря чурком споднїх капки гордов наполнюю, чуря капки и богатство цихе приглашую, чуря сладки нєзбачлїву щешлївосц зношую. Бачко моя, Бачко, у тим швеце ширим, я за тобу тужим, нїґда ше нє змирим. Волїм твойо писнї, цо их чуц вечаром, як цо тоти писнї, цо их граю царом. Волїм твойо писнї, цо их чуц вечаром, як цо тоти писнї, цо их граю царом. Бачко моя, Бачко, у тим швеце ширим, я за тобу тужим, нїґда ше нє змирим. Волїм твойо поля з житком споза шахи, як шицкого швета благо и палати. Волїм твойо поля з житком споза шахи, як шицкого швета благо и палати. Бачко моя, Бачко, у тим швеце ширим, я за тобу тужим, нїґда ше нє змирим. Ти ми шерцо дала, та лєм тебе воно люби и розуми, як лєм шерцо одно. Ти ми шерцо дала, та лєм тебе воно люби и розуми, як лєм шерцо одно. Шнїг завеє з густих хмарох, зрадую ше дзеци. През облак вше патра, крича: „Гей, шнїг пада, лєци!“ А вон пада, як кед би ше мотилї роєли и зоз билима кридлами мило трепецели. Пада, пада и напада скоро до колєна. Цали швет ци єдна плахта било обилєна. Лєм хижочки, древа голи над ню вистирчели и под билу шапку нєми на биле патрели. Перша ноц за першим шнїгом хижи барз прибрала. Цомплї длуги як од швички стрехом повишала и облаки зоз кветами красним розквитала, води бистри лядом гладким позамарзовала. Комини ше так пишаци хмарно закурели, вонка жимно, пеци цепли, хижочки сцеплєли. А на жиму дзеци мали повибеговали. Чи би могло ше ушлїзкац, ляд попрепатровали. Як по манґелю ше по нїм гладко забегую и шлїзкац ше вони дзекеди кояк видумую. А там заш саночки криви до рукох сциснули и спод шопи на двор з нїма на шнїг вибегнули. Та давно ше вони томну, давно радовали, давно санкац ше по шнїгу давно уж жадали. И леґинє уж спод шопи санки вицагнули, за санканє облюбене вєдно ше спрагнули. Коньом красним гриви крашнє позаплєтовали з пантлїчками и швицацо уж их вичесали. Виведли их з хлїва вонка и уж запрагнули, красни штверци и зубадла на нїх уж складнули. И на предок вец до санкох вони пошедаю, а на задок ше дзивчата млади намесцаю. Зашпивали полним гарлом хлапци и дзивчатка, шерцо младе им шпиванка вешелї пресладка. И од нього през уста ше любко вицагує, шицок валал своїм гуком медом наполнює. Лєца вони так на санкох мило шпиваюци, а старши их попатрую їм завидзуюци. Лєца конї як ластовки, гриви им пирхаю и пантлїчки заплєцени воздухом лєтаю. Кед ше змерка, а дзивче ше до ґаздинї збере, свою кудзель и гарсц влакна под пазуху бере. Пак вец видзе зоз капурки и на драже чека, кед обачи же пайташка идзе єй здалєка. Привитаю ше, вєдно иду до ґаздинї нука, гей, а ту уж полна хижа и превелька гука. Ту колєскох од кудзелї в реценом фурканє, ту веселе и леґиньох, дзивчатох шмеянє. Ту шпиванки нєпрестано пресладке гурчанє, ту є як од пташка кридлох до нєба лєтанє. Ту вна млада шерцо з огньом своїм розпалює, ту вна любов, радосц його гласом прегварює. Ценким гласом дзивче водзи язика свойого красне слово, шпиваночко до шерца любого. За ню шицко мило гурча з полнима гласами и єй шерцо так провадза своїма шерцами. Шпива дзивче, гонї кудзель, влакно припущує, а златна ше єй нїточка з рукох вишлїзкує. И округло на врецену ценка омотує, шпива дзивче, гонї кудзель, нїтки приспорює. И фашенґи прелєцели мили и весели, кед вечаром вше по праткох при бранци ходзели. Кед улїцом дружба ишол з ручнїчком червеним, длугих ройтох и калапом крашнє заквиценим. Па на свадзбу вон у хижи з старинским словами шветочно родзини волал зоз їх дзецочками. И наскоро свадзба була. Гудаци заграли. Шицки ту ше вешелєли, млади танцовали. И заш рано, кед когути будни зашпиваю, и кед кочи дрингаюци валалом черкаю. Черча кочи, а на нїма плуг, кольчата, брана, на польо ше орац идзе, дзе сцернь нє орана. Конї скоча, на до плуга дораз ше запрагню. Чмиґнє батог и глас кричи, штверци ше нацагню. А плуг оштри бразду зариб, глїна вискакує, по блищацим желєзу ше лєгко ошлїзкує. Идзе орач так за плугом и прициска ручки, глїбоко пущел, па конї иду помалючки. На концу их вон навраца и заш бразду другу лапа, а жем вилєтує по гладким плугу. Па так оре док сцернь цалу нє попреврацує, дерляча вец чежка за нїм ганти розбивює. Кед ше зровна, шац зоз руку зарно розсипує, а за нїм сцерньова брана шаца загребує. Шеє шац зоз полну гарсцу и по жеми ходзи, красна йому дума душу, же ше оздаль зродзи. Наоколо цале польо ище груда гола, а яр ю зоз благим слунком на квитанє вола. Жито буйне и овес ше уж зажелєнєли, древа голи з лїсками ше младким розлїсцели. По заградох, коло хижох квеце виквитало, цо го дзивче любляци го марнє залївало. А рано ше бистра роса на квиткох блїщала, бояжлївим очком своїм слунко щековала. А воно ше споза жеми вельке указує, пречервене и вше векше огньом загорює. Перши раз на розквицену жем воно попатрує и як витрик уж по полю зарно сколїсує. Слунко горе, витрик шущи, житко ше колїше. А шкорванчок з нього вилєт и лєци вше висше. На початку уж зашпивал гласом як од меда, раз жалошнє, раз весело, описац ше нє да. Гавриїл Костельник, зачатнїк рускей литератури, припада гевертому кругу европских писательох, хтори вирастаю зоз традициї европского романтизма. Источасно, як добри знавец шветовей литературней традициї, на одредзени способ вон убудовює и превозиходзи античну идиличну традицию, так же його перши идилични венєц Смо його волала у ствари припада гевтим численим дїлом европскей литератури, хтори на одредзени способ у змени рочних часцох и преходносци людского живота указую вичносц тирваня природи, а источасно и людску преходносц. Як поет, драмски писатель и приповедач, Костельник писал на трох язикох: по руски, на српско-горватским и українским язику, алє нєшка судьба му така, чувствуєме го преважно як руского писателя. Дїла на других язикох тиж заслужую окремну увагу и наздавац ше же буду виучени. Вшелїяк же Костельника у першим шоре треба ценїц як чловека хтори бул филозофски образовани, филозофски ориєнтовани и у тим напряме, як филозоф релиґиозней ориєнтациї, представя европске значенє. За нас Руснацох вон фундамент без хторого нєшка би нє було анї 70 писательох, анї 130 дїлох на руским язику. Гавриїл Костельник як руски писатель источасно ше находзи на початку єдней моцней струї руских писательох, прихильнїкох так воланого рурализма. Рурализем сам по себе подрозумює одношенє цивилизациї и вредносцох валала и цивилизациї варошу, з тим же писатель вше на боку вредносно ориєнтовани спрам цивилизациї валала. З оглядом же валал уж покус подрозумює щезованє гевтих формох живота, яки були у Костельниковим чаше у руским животним просторе, источасно приходзиме до ситуациї же велька векшина руских писательох, од Михала Ковача, Миколи Кочиша, Дюри Папгарагая, та по наймладших, поведзме, Чапка и Михала Рамача, источасно у водох гевтого цо зме при Костельникови препознавали як рурализам, значи єдну фальту жалю за пасторалу, єдним щезлим животом. У одредзеним смислу младши поетове нєшка приближую ше, лєбо моцнєйше уключую културу и животни ситуациї варошу, так же тота файта якейшик дисонанци медзи валалом и варошом ище наглашенша, а источасно то жридло, можлївосц нових вредносних досягох, хтори уключую и руску литературу тераз уж до гевтих рушаньох у югославянскей и европскей литератури, хтори евидентни и на других бокох швета.